Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты зӕхкусджытӕ дӕр ӕрӕджы ӕрывнӕлдтой тыллӕг ӕфснайынмӕ. Бафснайын хъӕуы 1000 гектарӕй фылдӕр быдыртӕ, кӕцыты байтыдтой хор. Ныры онг уал арендатортӕн бантыст 500 гектары бӕрц ӕркӕрдын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы нымӕц у тынг чысыл. Тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ хъуамӕ фӕуыдаиккой ныры онг дӕр, фӕлӕ ныхдуртыл кӕй ӕмбӕлынц, уый фӕстиуӕгӕн куыстытӕ ныкъкъуылымпы сты. Вай Агросервис хуыздӕр у цӕуой, феной бынӕттоны цы уавӕртӕ си адӕмӕн. Нӕ Газель лӕвы. Кӕцы частный Газель, мӕ ухуызӕн Газелыл. Мӕнӕу мӕ хор ничи дӕр ласы къухӕй ӕвдӕлон кӕнынц, фӕлӕ сын ӕндӕр гӕнон нӕй. Дудайты Гиви нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ быдыртӕ кӕрдынц цыппар комбайны. Дыууӕ дзы сты ногтӕ, кӕцытӕй сӕ фарон сифтонг кодта хъӕууон хӕдзарады министрад. Уыдонӕй хъастгӕнӕн нӕй, зӕгъы Дудайты Гиви. Фӕлӕ ма паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисӕн Ленингоры районы администрацийы балансыл цы дыууӕ зӕронд комбайны ис, уыдон кусгӕ-кусын фехӕлынц ӕмӕ сӕ аразыныл ацӕуы дзӕвгар рӕстӕг. Уый фӕстиуӕгӕн тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ конд цӕуынц къуыхцытимӕ. Хорӕн ис цыдӕр сроктӕ, уыцы рӕстӕджы фснайд куы нӕ цӕуа, уӕд сӕфы. Ӕрындзы лӕууы цыппар комбай. Дыууӕ нӕуджытӕ, дыууӕ зӕрӕдтӕ, фӕлӕ байдай абревӕг Дулетмӕ. Исчи 200 гектара, ен зӕронд комбай хӕлынц, уыдон рӕстӕгыл ист куы нӕ рцой, уӕд хӕлынц бӕ. Нын гыццыл ма нӕм куы фӕкӕсиккой рӕстӕгыл, мӕнӕ почти август байдайдзӕни, мӕ ацафон уборка хъуа фӕуд фӕлӕ. Гуссойты Андрей зӕххы куыст кӕны 15 азӕй фылдӕр. Байтауы хор, фӕлӕ тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы алы аз дӕр сӕмбӕлы зындзинӕдтыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хорз уаид, Ирагропромсервисы къухдариуӕгад йӕ хъус куы рдарид балансыл уӕвӕг техникӕмӕ. Уӕлдайдӕр та хорласӕн машинӕ цы уавӕр ис, уымӕ. Уый нӕ кусы 4 азы, ӕмӕ цалцӕггонд куы рцӕуид, уӕд бирӕ бӕрцӕй фенцондӕр уаид ӕркӕнгӕ тыллӕг ӕфтауцдонмӕ баласын ӕмӕ йӕ бафснайыны куыст. Ныр та быдырӕй тыллӕг ӕрбаласыны тыххӕй баххуырсынц машинӕ, кӕцы дзуапп нӕ дӕтты хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны домӕнтӕн. Хистӕртӕ чи сты, уыдонӕй хотя бы мӕнӕ уборкӕйы рӕстӕг-иу куы уӕд-иу нӕм куы ӕрбауаиккой. Махӕн бынаты куы никкой проблемӕтӕ хуыздӕр уаид. Машинӕ сын Агросервисӕн ис, мӕ сын у хӕлд, 4 азӕй фылдӕр. Мӕ цӕмӕ хӕлд у, бӕрӕг нӕу абон дӕр. Комбайн та мӕнӕ уӕхӕдӕг иу дзы у нӕуӕг, иннӕ зӕронд. Зӕронд куыддӕртӕ кусы, уӕддӕр ӕй кусын кӕнӕм рауи Агросервисӕй ку, фӕлӕ кусы уӕддӕр куыддӕртӕ. Нӕ комбайнӕн ни кусы уый дӕр, нӕ хорз у. Фӕлӕ нӕ тых кӕнынц, куыд цӕуын, афтӕмӕй. Зӕхкусджыты сӕйраг домӕн у, цӕмӕй ацы хъуыддаг кӕмӕй аразгӕ, уыдон ӕркӕсой, цы техникӕ сӕм ис, уыдонмӕ, ӕркӕной сӕм ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕмӕ тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы мауал фӕстиат кӕной. Ныфс сӕ ис, цы проблемӕтӕ раразмӕ кодтой, уыдонмӕ ӕмбӕлон инстанциты рдыгӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ фидӕн азы ахӕм ныхдуртыл кӕй нал сӕмбӕлдзысты, уымӕй. Кокойты Анжела, Хъуццаты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон.